Forklift konstruksi. Mobil forklift konstruksi adalah salah satu mobil konstruksi, berfungsi untuk mengangkut dan memindahkan barang-barang berat. Halo teman-teman, sebelum lanjut bermain mari kita klik tombol subscribe dan nyalakan juga lonceng notifikasinya ya, agar kita bisa selalu bermain bersama di channel ini tentunya. Terima kasih. Mobil pemadam. Mobil pemadam kebakaran adalah mobil unit siaga kebakaran. Lanjut. Mobil pemadam. Mobil pemadam kebakaran adalah mobil unit siaga kebakaran. Wadidaw, keren-keren banget mobilnya. Ekskavator. Ekskavator ini adalah salah satu kendaraan konstruksi ya teman-teman. Lanjut. Truk kontainer. Truk kontainer ini adalah mobil ekspedisi berukuran besar. Truk kontainer ini adalah mobil ekspedisi berukuran besar. Mantap. Wah, bagus-bagus mobilnya. Lanjut. Truk trailer ini biasa digunakan untuk mengangkut kendaraan seperti mobil atau sepeda motor dalam jumlah banyak sekali angkut. Truk tangki ini adalah truk yang mengangkut BBM atau bahan bakar minyak. Sebum atau slender ini adalah salah satu kendaraan konstruksi ya teman-teman. Mantap. Wadidaw, keren-keren banget mobilnya. Wah, bagus-bagus mobilnya. Mobil polisi. Ini mobil polisi yang sangat keren ya teman-teman. Mantap.
teman-teman sudah menonton videonya. Jangan lupa subscribe dan nyalain lonceng notifikasinya. Sampai bertemu lagi di video selanjutnya. Bye-bye.